amigos, ¿cómo están? Espero que estén muy bien. Yo sí lo estoy porque hoy les voy a enseñar a hacer una casita de perros de Lego. Así que vamos a comenzar. Miren amigos, esta es la casita de Lego que les voy a enseñar a hacer. Así que vamos a aprender a hacerla. Para hacerlo vamos a necesitar dos de estas piecitas, una ventanita, 4 de estas, una de esta y 2 de estas, 8 de estas piecitas que van a simular el techo, 4 de estas. No precisamente tienen que ser de estas, si ustedes no tienen pueden necesitar esta que es igual, solamente que es chiquita, y la pueden unir así y ya se forma. Y 3 de estas. Bueno amigos, para hacerlo vamos a necesitar esta y la vamos a poner aquí. Le voy a poner estas aquí y le voy a poner otras dos aquí, así de esta manera. Después voy a poner una de este lado de estas, así. Otra igualita de este lado. Después le voy a poner esta ventanita para que el perro pueda ver así, aquí. Y otra piecita aquí. Después vamos a poner dos de estas aquí. Así. Y vamos a ponerle esta aquí arribita. Para hacer el techo vamos a ponerle una de estas así. Después vamos a irle poniendo de estas piecitas así. Y el mismo procedimiento por este lado. Para terminar el techo le voy a poner 4 de estas piecitas y las vamos a poner de esta manera. La otra y bueno amigos, así queda. Si te gustó dale like y suscríbete y activa la campanita de notificaciones para que YouTube te avise cada vez que yo subo un nuevo video. Así que hasta la próxima. Bye.